Matou viia oe lo matou Atua i lenei taeao. Ua matou faafetai ona o lou alofa ma lou agalelei. Fai ona toe taitai mai le soifua ma le ola o lau fanau i lenei foi taeao fou. Ua matou faafetai Tama, ua e leai se poto, e leai se atamai, e leai se malosi le Alii e mafai ona faaauauina mai lo matou ola seia oo mai i lenei taeao. O le gagana lea a lau fanau. Matou te viia oe, matou te faafetaia oe, matou te avatu ia te oe lo matou agaga faagaeetia le Alii, ona o ou vavega, o au galuega mamana, o lou mataisau ma lou silisili ese, ua mafai ai le Atua ona matou toe feiloai fiafia ma lou aiga i lenei taeao. Matou tatalo Tama, e uma upu, e uma le gagana, e uma manatu ma lagona le Alii e le suia ai lou faamaoni. A o le matou loto faafetai lea ia te oe i lenei taeao. Se i o matou sulaina lou alofa ma lou faamaoni, lou lelei silisili ese. E ui le Alii matou te agasala pea, a o e silasila mai ma e vaavaai mai le Alii la matou amio, la matou solitulafono, a o oe o le Atua alofa. O oe o le Atua faapalepale. O oe o le Atua onosai. O oe o le Atua alofa mutimuti vale. Faafetai Tama o matou feiloai fiafia ma lou aiga i lenei taeao. O le matou gagana lea ia te oe. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Faafetai ua matou aulia mai lenei taeao fou i lou faamaoni. Faafetai le Alii e ua matou maua le malosi fou. Faaopoopo le Alii i lo matou ola aua le matou auaunaga faaauau ia te oe ma lou finagalo. Faafetai e te faafou la matou tautala, e te faafou o matou manatu, e te faafou mai le Alii la matou savali, la matou nofo, o le matou tulai i luga, maise le Alii pe a matou tautala i luma o tupu, aua le folafolaina o lou finagalo. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia i le tino Keriso. Faamanuia i le au matutua. Seia oo lava le Alii e i alo ma fanau o si o matou atunuu. Faafetai tele Tama, faafetai Agaga Paia i lou taitaiina mai o i matou i lenei taeao matagofie. Matou vaaia i au galuega mamana le Alii e lou lava silisili ese. Faamanuia i le aiga mafuta mai, faamanuia i so o se itulagi le Alii o lo o folafolaina ai lou talalelei, faamanuia i lau aufaigaluega totofi, ia ona o Iesu ua ala atu ai le matou tatalo. Amene ma amene. E toe ofo alofa ma faatalofa atu foi i le tatou aiga i lenei foi taeao fou. Malo le soifua manuia, ia, malo afua ai lau ua maua i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tupu Silisili o i le lagi, o ia lea o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii, e tootutuli i ai o tulivae uma, e ifo i ai o tagata uma, ia o le Atua pule aoao e tu lana pule. Ia, avea lou leo, ia, e fai ma fofoga foi o lenei alaleo, ia, po o lenei foi TV Kerisiano, ia, e fai ma sui o auauna a le Atua, o uso i le talalelei, matou te faatalofa atu ai i lenei taeao, ia, ia te oe le tagata o le Atua, ia, aemaise o le fanau pele a Iesu, malo le soifua manuia, malo le le alausu foi i lenei taeao i tiute ma faiva o lo o feagai ai, ia aemaise ia o so o se matata tiute, so o se matafaioi, ia o lo o outou galulue ai e le gata i le fatuaiga tausi, ia a o le galuega folafola a le Alii i so o se fatafaitaulaga, i so o se vaipanoa o lenei lalolagi, ia o lo o outou galulue ai i le feau ma le galuega. Ia, taeao manuia i le alofa o le Alii, Viia la le Atua i lenei taeao, ia mafai foi ona e silasila mai, ia, ma ou vaavaai atu, ia o lo o manuia tutusa i tatou i Lona alofa tunoa. Faafetai i le Atua Lana faamalologa, ia mafai foi ona toe taitai mai ai le soifua ma le ola i lenei taeao, ia aua le tatou galuega faaauau. Lea ua tatou i ai i le tatou malu taeao faaleagaga, ia, po o le tatou spiritual breakfast. Ia, viia le Atua, faafetai foi i le tama faifeau, susuga i le faafeagaiga ia Fiu, ia, mo le tatou tuutuulima le afi i lenei taeao. Ese le matagofie o feau taumolimoli mai le upu a le Atua, e tapasaina ai pea le tatou folauga e fai ma taiala, e faatonu folau i lau savaliga ma lau folauga faaleagaga, ina ia aua ne i mapeva se vai, aua ne i tautevateva i tatou, i o tatou malolosi, i o tatou loto tetele, i le feau ma le galuega a le Atua. O fea lava o lo o e galue ai, o lo o e auauna ai, e oo lava i totonu o lou aiga, le lotoifale o lou aiga, o i ina e te auauna ai i le Atua ma Lona finagalo, ona faalautele atu lea i so o se vaega e te agai ai, le silisili ese o lo tatou Atua. E le mafai ona faagaloina ia uo ma paaga a le tatou auaunaga, le Global Kingdom TV Channel, ia i la outou galuega fai, la outou faiva o le tatalo ma le taputapuai, he patilima ia faiva, ia o auauna a le Atua, o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, o atalii ma afafine o le Atua. Ae tainane, ia, O so o se fata faitaulaga e fia o lo o galulue ai le fanau a le Alii. Ia, malo le soifua manuia, malo le le alausu o lenei taeao. Ia, lea ua tatou feiloai fiafia, ia, taeao olioli, taeao manuia, i le alofa o le Atua. Faatalofa atu i tatou aiga i luga o upega tafailagi. Faatalofa atu i le le uso ia Tariu, malo le soifua manuia. Talofa atu foi i susuga i le faafeagaiga ia Talialene Sopoaga, malo foi le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga i lenei taeao. Tatou feiloai i se taimi o i luma, ia aua foi le tatou polokalame e pei ona i ai. Manuia foi faiva o lenei aso. Faatalofa atu ia Galo ma le aiga, ia, malo le soifua manuia, malo foi le usu i lenei taeao. Faatalofa atu ia Fai Rudolph, ia, malo uso, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i le aiga. Ia, faatalofa atu foi i susuga i le faifeau ia Tiafau, mafuta mai Melipone, Ausetalia, manuia tele ia galuega o lenei aso. Faatalofa atu i si ou uso ia Leni, Malo soifua manuia Pastor, malo le le usu foi i lenei taeao, manuia oe ma le aiga. Faatalofa atu ia 19 Kome, malo soifua manuia, faafetai foi le mafuta mai, e le mafai ona faagaloina la outou galuega fai o le faasoaina lea o le upu a le Atua, ia i o tatou aiga, o alo ma fanau, aemaise o le au faatuatua ma le au paia. Mel Fenisio, faafetai uso le mafuta mai. Malo le soifua manuia, manuia foi tiute o lenei aso. Faatalofa atu ia Falefa, ia aemaise ia le tina foi o lenei aiga, ia lea o lo o tatou mafuta foi i lenei taeao. Nisi ua lilo atu le vaai i lenei taeao, ia e le o lilo oe i le silafaga a le Atua. E le mafai foi ona faagaloina ia le tatou paaga i luga o le tatou YouTube channel, ia ma le tatou website, ia o nisi o outou ia o lo o faaaogaina le tatou digital TV, ia aua le maimoaina o lo tatou polokalame, ia aemaise o le upu a le Atua, ia e faalogologo ai i lea aso ma lea aso. Amuia i tatou, amuia oe, amuia au, o lo o maua le avanoa tatou te faitau, tatou te faalogo i le upu po o le Afioga Paia a le Atua. Aea, ia ave la sau popo e viia ai le Atua, o lo o tatou maua lea avanoa. It's a privilege for us to read and listen to the Word of God. Ah, ia ave sau faafetai i le Atua i lenei taeao, ia o lo o avanoa pea Lana upu, o Lana Afioga Paia, o i o lo o fai ma toomaga, ia o lo o fai ma ma tali o so o se faafitauli, fai ma tali o so o se tofotofoga o puapuaga e oo mai i le tatou savaliga, ia, aua le tatou folauga e pei ona i ai. Ia, masalo o le a tatou agai loa i le tatou faamalosi i lenei taeao, ia, ona o lo o lumanai mai foi le polokalame, ia, o le susuga i le faafeagaiga i lenei taeao. Faatalofa atu i Julieta, tina malolo manumalo, ia, i le Malo tele o Amerika, ia, si ou tina pele lea ia Julieta. Faafetai tatalo, faafetai foi le taputapuai. Ia, o le tatou tusi lena ua i ai o le Faaaliga e tolu, a o lona fuaiupu e 14, ia e agai i le 22. Masalo ua lausilafia i tatou ia Ekalesia e fitu, ia e pei ona ave i ai le savali o le feau o le leo o le faaolataga e toe fafagu ai nei Ekalesia ia i le latou, e le gata i lo latou uluai alofa, ia o latou galuega ma le taui o latou galuega ina ia mafai ona saofaga i latou i le manuia e faavavau. Mea lea ese le matautia o le Atua ma le silisili ese o le Atua e na te fesoasoaniina i tatou i lo tatou vaivai ma lo tatou faatauvaa. E na te fesoasoaniina i tatou i lo tatou mativa. E na te fesoasoaniina i tatou i lo tatou puapuaga. E na te fesoasoaniina i tatou i taimi e masalosalo ai o tatou loto, i le taimi e oo mai ai le oge ia te i tatou, i le taimi e oo mai ai le faanoanoa ia te i tatou, a o le lelei lea ma le silisili ese lea o le Atua, e na te lē tuulafoai ia te i tatou. O lo o i ai o Ia i totonu, aua ne i galo ia te oe Samoa, o lo o lua ō ma le Atua, o lo o lua folau faatasi ma le Atua. So o se mea tatou te faia, ia faia ma le ava, ia faia ma le faaaloalo. Aisea? Leaga o le Atua o lo o nofo i totonu ia te i tatou. Aea? Ia viia le Atua i lenei taeao, o le tatou autū na i ai, ia, po o le tatou manatu autū, ia aua ne i galo lou uluai alofa. Ia ua lava lena faitau ae toe silasila mai ai, e te tou manatu ai i lau savaliga o le mamao ua aumai ai oe e le Atua i lenei taimi, ma le agalelei o le Atua na faasavalia mai ai tatou ma faaui mai ai tatou e le gata i vanu loloto, faasavali mai ai tatou i luga o sami, o vai ae te le i lofia ai, faasavali ai tatou i totonu o le afi ae tatou te le i mū ai, na faasavali ai tatou i totonu o faafitauli ae tatou te le i afaina ai. Aisea? Leaga o lo o tatou folau faatasi ma le Atua. Amene. Ia matagofie lena autu mo tatou. Ae, faafetai lou loto i le Atua i lenei taeao. Aua e le se tagata le Atua, o Ia na te faamanatu, o Ia na te toe fafaguina lo tatou uluai alofa, tatou te manatua ai o Ia. O le mea lea, o a mea uma tatou te faia, o fea e te agai ai i lea taimi ma lea taimi, o le a le season lea ua e i ai ma le vaitau lea ua e i ai o lau folauga, aua ne i galo ia te oe o lo o e folau faatasi ma le Atua. Pei ona tatou i ai i le aso ananafi, o lo o tauina e le Atua lo tatou taua. O lo o tauina e le Atua le taua mo tatou fili. Tatou, na o le talitonu lava, a, faatuatua, faalagolago, faamoemoe i le Alii, o Ia o lo o Ia tapenaina ma Ia saunia le ala mo i tatou. Ia le Alii. Ia, o le fuaiupu la e 14 agai 22, ia o le a maua mai ai se tatou faasoa i lenei taeao, ia i le tatou tusi e pei ona i ai. O lo tatou talanoa i le Ekalesia i Laotikaia. Silasila la i le fuaiupu e 14 agai 22, ia o lea o le a ou faitauina atu, ia aua se upu faamalosi mo i tatou. Ia e tusi foi i le agelu a le Ekalesia o i Laotikaia, o mea nei ua fai mai ai le Amene, o le molimau moni ma le faamaoni, o le amataga o mea na faia e le Atua. Ua ou iloa au galuega, e te lē maalili, e te lē vevela foi. Ou te loto ina ia e maalili pe vevela, o lenei, Ua e faaleogalua, e te lē maalili, e te lē vevela foi, o le mea lea ou te luai atu ai ia te oe i lou gutu. Auā ua e fai mai, Ou te se mauoa, ua faautamaoaigaina au, ou te lē mativa foi i se mea e tasi, A ua e le iloa e oe, o le malaia, ma le pagatia, ma le mativa, ma le tauaso, ma le lē lavalavā, ou te fai atu ai ia te oe, ia e faatau atu ia te a'u le auro ua faamamaina i le afi, ina ia e tamaoaiga ai, ma ofu sisina ina ia e ofu ai, ina ne i iloa le mā o lou lē lavalava, ma le vaimata e nini a'i ou mata, ina ia e pupula ai. Ou te aioi atu ma sasa ia i latou uma ou te alofa i ai, o lenei, ia e vilivilitaʻi, ma ia e salamo. Faauta, ou te tu atu i le puipui ma tuitui atu, ai se tasi e faalogo mai i loʻu leo, ma tatala mai le puipui, ou te ulufale atu ia te ia, ma te talisua foi ma ia, o ia foi ma aʻu. O le manumalo, ou te avatua ia te ia, ma te nonofo faatasi ma aʻu i loʻu nofoalii, e pei o aʻu foi ona ou manumalo, Ua ma nonofo foi faatasi ma loʻu Tama i lona nofoalii. O le ua i ai taliga, inā faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia. Aleluia. Amene. Tau ina ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia lenei foi taeao, faamatala loto ia te oe, ma fesoasoaniina i tatou i lenei taeao e tusa ma le faitauina o Lana Afioga Paia. Lea ua uma ona tatou faitauina le fuaiupu e 14 agai i le 22, o le valaau alofa a le Atua mo i tatou. O le valaau alofa a le Atua mo le Ekalesia i Laotikaia. O le valaau alofa a le Atua o lo o faamanatu mai ai ia te ia Laotikaia, E le gata o latou vaivaiga, e le gata o latou galuega, e le gata o latou mea lelei o lo o faia, ia ae i ai lava le mea o lo o misi i totonu o le Ekalesia o Laotikaia. Aleluia. O le vaega muamua la e fia faasoa i lenei taeao tatou te maua o le fuaiupu e 15 e agai i le 17, o i o lo o aumai ai ia te i tatou le valaau lea a le Atua i le Ekalesia i Laotikaia, o lo o valaau e faaalia mai o latou mea o lo o vaivai ai. Ae silasila e fuaiupu e 15 agai i 17, fai mai le Afioga Paia a le Atua, Feau a le a Iesu na ave i le agelu i le Ekalesia Laotikaia, Laotikaia, ua ou iloa au galuega. E te lē maalili, e te lē vevela foi. Ou te loto ina ia e maalili pe vevela, o lenei ua e faaleogalua, e te lē maalili, e te lē vevela foi, o le mea lea ou te luai atu ai iā te oe i loʻu gutu. Manaia a. Viia le Atua i lenei taeao e toe faamanatu ia te i tatou. Aua ne i galo lou uluai alofa i le Alii. Mai le tala a le Afioga Paia a le Atua, Laotikaia, ua ou iloa au galuega. E te lē maalili, e te lē vevela foi. Ou te loto ina ia e maalili, pe vevela. O lenei, ua e faaleogalua, e te lē maalili, e te lē vevela foi, o le mea lea ou te luai atu ai iā te oe i lou gutu. I know your deeds, that you are neither cold or hot. I wish you were either one or the other. So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Aleluia. O le faafitauli ma le vaivaiga o le Ekalesia i Laotikaia, a ua latou faagalogalo lo latou uluai alofa i le Atua. Matautia galuega a le Ekalesia. O se Ekalesia manuia. O se Ekalesia ua, ua ola i manuia o le Atua. Ua ola i faamanuiaga a le Atua. Ae fai mai le feau a Iesu i le Ekalesia i Laotikaia, Laotikaia, ua ou iloa au galuega. E te le maalili, e te le vevela, aua e faaleogalua. O le mea lea, ou te luai atu ai oe i lou gutu. Ua ola le Ekalesia i le ifo i tupua. Ua ola le Ekalesia i manatu e lua. Ua le maalili, ua le vevela, ua faaleogalua. Oh. Ua ola le Ekalesia i le manatu ua lelei a latou galuega. E fai mai le tala a le Afioga Paia a le Atua, Ou te loto ina ia e malili, pe vevela. O se toe faamanatu mo i tatou i lenei taeao Samoa le atunuu pele, le Ekalesia a Keriso i Samoa, le Ekalesia a Keriso i so o se vaega o lenei lalolagi. Mai le faamanatu o le valaau alofa, the call to reveal their weakness, o le toe valaau mai a le Atua e toe faailoa a tatou vaivaiga, lo tatou le atoatoa. Fai mai le faamanatu o le Afioga Paia a le Atua mo i tatou, Ou te loto ina ia e malili pe vevela. O le mea lea, aua tatou te faaleogalua i le tatou auaunaga i le Alii. Le a le matautia o tatou mea e fai i le Atua, le a le maoae o le tatou auaunaga i le Alii, le a le tele o tatou galuega fai, o le finagalo o le Atua mo i tatou kerisiano, le au paia ma le au faatuatua, mai le Afioga a le Alii, ou te loto ina ia e maalili. A maalili, matuai maalili. A vevela, matuai vevela. Le a le uiga o le tala? E alu loa i le Atua, ave i ai lou 100%. A vevela, vevela. A maalili, maalili. A o lenei ua faaleogalua. Matagofie le feau faamanatu mo i tatou. O le toasa lena o le Atua. E inoino le Atua i le tagata faaleogalua. Aleluia. Their problem and weakness was pride of their wealth, but they forgot about God who blessed them. Ua galo iā Lautikaia, o le Atua o manuia, o le Atua o le sosia ma le tamaoaiga, na faamanuia iā te i latou. O a, o a mai tatou i lenei taeao Samoa? O a mai oe ma lou aiga i lenei taeao? O tatou manatua le Atua ina ua tatou ola i manuia o le Atua. Po ua o tatou faagalogalo i le Atua o manuia. O tatou manatua le uluai alofa a le Atua mo i tatou. Amene. They live ungodly lives. They live double lives. They never preached and listened to the messages of repentance and the cross of Jesus, but relied on their own knowledge and understanding. Viia le Atua. Ua le toe lagona le savali o le Salamo i totonu o le Ekalesia. Ua latou faalagolago i lo latou iloa, ua latou faalagolago i lo latou malamalama, i lo latou poto ma le atamai, a ua latou lea faalagolago i le Atua na avatua le manuia ia te i latou. Mai lo lea o le Atua, Laotikaia, o le valaau alofa mo outou, ou te loto ina ia, na ia e maalili, pe vevela. A leai, a faaleogalua, o le mea lea ou te luai atu ai ia te oe i lou gutu. O a mai lou mafutaga ma le Atua? Mea lea e tau o tatou malamalama, e ui o le natura o le tagata o le agasala, e ui o le natura o le tagata o le, o le sese, a o le tagata e mau lona loto i le Atua, a o le tagata e talitonu i lona Atua, a o le tagata e faalagolago i lona Atua, o le tagata lena e fiafia mai ai le Atua. Pei ona tatou Talitonu i le upu a le Atua tatou te faitauina. E malaia le tagata e faalagolago i le tagata, a o le tagata e faalagolago i le Atua, e manuia lena tagata. E manaomia e le Atua lo tatou ola paia. Amene. O le valaau alofa o le Atua, lea la ua faaali mai e le, e le Atua po o Iesu i le feau na ave i le agelu i le Ekalesia o Laotikaia, lea la ua aumai i i galuega. Laotikaia, ua ou iloa au galuega. Amene. Laotikaia, Ua ou iloa o outou mea na e fai. A o le mea lea e tupu, e te le maalili, e te le vevela foi, a o lenei ua outou faaleogalua. Amene. E le o se feau lea mo i tatou Samoa i lenei taeao, toe faamanatu, toe fafagu ia te i tatou Lo tatou luaʻi alofa i le Alii. Aua ne i galo ia te oe, o le Atua na avatua le manuia ia te oe. Aua ne i galo ia te i tatou, le a le maualuga o le tulaga lena ua i ai, o le a le matagofie o lou aiga, ma le matautia o le o manuia o le Atua ua e i ai i lenei taimi, o le Atua na ia taitaiina i tatou i ona manuia. Aleluia. Valaau lona lua, tatou te maua le fuaiupu e 18 ma le 19. O le valaau alofa a le Atua e toe foi mai, Laotikaia, toe foi mai ia te au. Toe foi lou uluai alofa. Ae silasila la i le fuaiupu e 18 ma le 19, faapea lona faitauina. Ou te fai atu ai ia te oe, ia e faatau atu ia te au le auro ua faamamaina i le afi, ina ia e tamaoaiga ai, ma ofu sisina ina ia e ofu ai, ina ne i iloa le ma o lou le lavalava, ma le vaimata e niniaʻi ou mata, ina ia e pupula ai. Ou te aoaʻi atu ma sasa ia i latou uma ou te alofa i ai, o lenei, ia e vilivilitaʻi mai, ia e salamo. Aleluia. O le valaau ina ia o tatou toe foi i le Alii. O le valaau a le Atua ia Laotikaia e toe foi mai i lo latou uluai alofa. Mai le Faa-Peretania 18 ma 19, I counsel you to come and buy from me gold refined in the fire, so you can become rich, and white clothes to wear, so you can cover your shameful nakedness, and salve to put on your eyes, so you can see. A tatou vaavaai ai i fuaiupu lea 18 ma 19, o le Atua, o le Atua alofa. E ui tatou te tetee, e ui tatou te agasala pea, ae o lo o matala mai pea aao alofa o le Atua mo i tatou, ma ia aumaia pea le avanoa ia te i tatou, tatou te toe foi atu ai ia te Ia. O lo o toe faamanatu mai ai e le Atua ia Laotikaia, Laotikaia, o a'u o le puna o manuia, o a'u o le oa ma le tamaoaiga. Mea uma ua outou maua, Laotikaia, o a'u o le Atua o manuia. God is a God of love. Although they rebelled against him, he still opened the opportunity for them to come back and buy from him the true and pure gold of blessings. He is the source of blessings and his love never ends. Ese le faamaoni o le Atua ae. It's also a great invitation for us this morning. If you are living a double life and your focus is the wealth, you are also rejecting God. Come back to Him. The opportunity is still open for us Aleluia. O se valaau alofa foi mo tatou i lenei taeao, ae afai o lo o tatou ola i se olaga faaleogalua ma avea le tamaoaiga ma le ma le oa o lenei lalolagi ma taulaʻiga o le tatou ola, e manaomia lo tatou toe foi i le Atua. Aisea? Leaga ua tatou tetee i le Atua. Praise the Lord. E ui o le, o le feau na ave i le Ekalesia i Laotikaia, a le ua aoga mo i tatou i lenei taeao. Amene. O le valaau i le Ekalesia e toe foi mai. O le valaau mo i tatou, le au faatuatua ma le au kerisiano, tatou toe foi i le Alii. Viia le Atua. Auā ua e fai mai, Ou te se mauoa, ua faatamaoaigaina a'u, ou te le mativa foi i se mea e tasi, a ua e le iloa o oe o le malaia, ma le pagatia, ma le mativa, ma le tauaso, ma le lē lavalavā. Vaai ai le matautia ma le silisili ese o le Atua i lona poto ma lona mataisau. O le Atua, o le Atua e na te silafia mea uma e pei ona tatou faasoa i le tatou polokalame i le aso ananafi. Is, the God that we serve is a God of all knowing. Ah. It's the God of He knows everything. O le Atua na te silafia mea uma. E vaai, le fai mai Laotikaia ua latou tamaoaiga, ua latou maua lea mea ma lea mea, fai mai le tala a le Atua. Auā ua e fai mai, a, vai vai lou fai mai ua, ua mauoa, ua faatamaoaigaina, ua le mativa, Mai loa lea o le Atua, aua e le iloa, o oe o le malaia. E moni a upu afioga a le Atua ea. Tele o taimi tatou manuia, faapea tatou, tatou maua le, tatou maua le ola, tatou maua le manuia e faavavau. E aua ne i galo ia te i tatou upu o afioga a le Atua, auā o le mea ua tonu i le manatu o le tagata, a o lona taunuuga e oti ma fano ai. Ae le fai mai le, fai mai Laotikaia ua tamaoaiga, ua, ua le mativa i se mea, a ea, ua faatamaoaigaina, mai ua, ua matuai maua mea, ua mauoa. Ae fai mai le Atua, Laotikaia, Laotikaia e, ua e le iloa o oe o le malaia. O a mai oe i lenei taeao? O a mai lou uluai alofa i le Alii? O a mai le lua mafutaga ma le Atua? Ma le pagatia, ma le mativa, ma le tauaso, ma le lē lavalavā. Ke iloa le mea lea aumai e le Agaga Paia i le taeao lenei, ua matuai oge i tatou i le upu a le Atua, ua matuai mativa i tatou i le upu a le Atua. Ua matuai faatauasoina le tele o tagata i galuega o le pouliuli ma galuega a le a le pogisa, ua le mafai ai ona latou faitau ma malamalama i le Afioga Paia a le Atua. Amene. Mele ese le faamaoni o Afioga a le Alii. Aua tatou te faalagolago i le tagata. Tatou faalagolago i le Atua. Mai e a le Atua e Laotikaia. Aua e le iloa Laotikaia, ua e le lavalava. Aleluia. Malaia, pagatia, mativa, tauaso, le lavalava. Aleluia. Me a le Afioga Paia a le Atua mo i tatou, o manatu o le tagata e le o manatu ia o le Atua. O ala o le tagata e le o ala ia o le Atua. Vaai, fai mai Laotikaia ua latou tamaoaiga. Ua latou maua le manuia, ua latou maua auro ma ario. Ae fai mai le Atua Laotikaia, ua outou le iloa, o outou ua malaia, o outou ua pagatia, o outou ua mativa, o outou ua, ua le lavalava, o outou ua tauaso. Amene. Tatou toe foi i le Atua i lenei taeao. O le valaau alofa, ina ia o tatou salamo, ma o tatou toe foi i le Alii. Praise the Lord. Me lea o le vaega lona tolu o le tatou faamalosi i lenei taeao, lea la uma. Malo le onosai. O le valaau ina ia salamo. Lea ua uma ona valaau mai le Atua, Laotikaia, ua ou iloa outou galuega. Valaau mai le Atua, Laotikaia, toe foi mai ia te au. Lea ua tatou i ai i le vaega lona tolu, fai mai le Atua, Laotikaia, salamo. E ese le manaia o mea a le Atua, a. E sasa i tatou e le Atua ina ia o tatou, e le gata ina ia o tatou iloa o le Atua o lo o tatou auauna ai, o le Atua o la e foulia lau folauga. O le Atua o la e foulia le sa o lau folauga faaleagaga. E le foulia e oe le, e le foulia e au ma i tatou le tatou savaliga lea tatou te savalivali ai i le taimi nei. O ai le kapiteni? O le Atua le kapeteni o lo tatou sa. O le Atua la e foulia le tatou folauga o lo o tatou savavali ai, le tamoega o lo o tatou taufetuli ai. E, e le foulia ali e tatou ali le tatou savaliga. Mea la le maua, fai mai lau tikaia ua, ua tamaoaiga, ua le mativa i se mea, ua faatamaoaigaina i latou. Ae fai mai le Atua lau tikaia, ua outou le iloa ua outou malaia. Ua outou le iloa ua outou pagatia. Ua outou le iloa ua mativa outou, ua tauaso outou. Ua outou le iloa ua outou le lavalava. E le manaia o le mea. A saofai lava le Atua e kapiteni lo tatou sa e, e we prioritize God in everything that we do in life. Pe leai se mea i o tatou lima, pe leai se mea ia te i tatou, a la e saofai le Atua o ia o le kapiteni o le tatou sa. Aua le kapitenia e oe le sa o lau folauga. Kapiteni le Atua. Aisea? E manuia ai. Leaga e i ai le taimi e fefeke ai kauao o le kapiteni. Aleluia. E i ai taimi e fefeke ai kauao o le kapiteni. Fai mai loa le kapiteni, na e seki a tatou family, aua le popole, na e tele mea le aisa. Aua le popole, na e tele mea i totonu o le account. Aua le popole, na e tele le mea na i ina e E oo atu lava i le faaiuga o le tausaga na e faasoasoa mai a mea na i ina, a. Ma le lilo i o tatou manatu, fai mai le Atua ia Laotikaia, Laotikaia, a ua outou tauaso, ua outou le lavalava. Faapea la tatou i le tele o taimi, ua le, ua le toe se Laotikaia i lenei taimi. A lea ua aoga ia te oe Samoa le atunuu pele, le Ekalesia Keriso i Samoa. E i ai la taimi la e faapea tatou la e seki. Aea, faapea tatou la e tele tatou mea ma tatou ola i manuia. Fai mai le Atua ua tatou le lavalava, ua tatou tauaso, o tatou o le malaia, tatou ua mativa. A o le vaega lona tolu lena o le tatou faasoa i lenei taeao, le lau. Valaau le Atua, Laotikaia ua ou iloa a outou galuega. Foi mai. Toe foi lou uluai alofa. A lea ua tatou i ai le vaega lona tolu. Mai le Atua Laotikaia Salamo. Ia e te maua i le Fuaiupu 19, a, fai mai, Ou te aoaʻi atu ma sasa ia i latou uma ou te alofa i ai, o lenei, ia e vilivilitaʻi ma ia e salamo. High five la ia le toeaina ma le loomatua vei, honey, repent, salamo, hey son, princess, daughter, salamo. Aisea? Leaga e tatau ona tatou salamo, e tatau ona tatou oti i aso fai soo. Ah, we must die day. Day out, day in, we must die daily. Aisea? Leaga e tatau ona fou lava le tatou savaliga i aso uma. Aleluia. O le valaau ina ia salamo. Ah, fai mai le fuaiupu na e 19, Those whom I love, I rebuke and discipline them. So be earnest and repent. Here I am, I stand at the door and knock. Mai lea fuaiupu e 20, Faauta, ou te tu atu i le puipui ma tuitui atu ai, ai se tasi e faalogo mai lou leo ma tatala mai le puipui. Ia ua silafia le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Aleluia. Aia le mea lea i i, The condition of receiving him is repenting. Confess your sins, repent, and open your heart to accept him as your Lord and personal Savior. I ia le Atua a. O le, o le tatou taliaina o Iesu, inga o tatou salamo. E, e, e le sao le tatou taliaina o Iesu, ae le salamo a tatou. A. Lona uiga e le o kapiteni Iesu i lau, i lou vaa, i lou sa. Ae a, e tatau ona, e tatau ona tatou taʻutaʻu o tatou agasala, e tatau ona tatou tautino i o tatou agasala ma tatala atu o tatou loto i le Alii ma talia o Ia o le Faaola i o tatou olaga. Aleluia. E ese le manaia o mea a le Atua, e le fosia e le Atua oe e te salamo. Ae tuu mai e le Atua ia te i tatou le, le loto e te filifili ai, pe e te talia o ia, ia, pe pule a oe po o le a le taimi. Aleluia. Jesus doesn't force us, but he, gave, he gives us the free will to decide whether we accept him or not. Wai wai le māngai. O le vaega lona tolu lea ua tatou i ai i lenei taeao, o le valaau alofa ina ia salamo i tatou. Ou te aioi atu ma sasa ia i latou uma ou te alofa ai, o lenei ia e vilivilitaʻi ma ia e salamo. Kerisiano lenei taeao, le aiga o le Atua lenei taeao, onosai. O lea lava e sa mala a tatou e le Atua. O lea lava e sasa a tatou e le Atua. O lea lava ea e faamanatu mai ai e le Atua Lana Afioga mo i tatou, ina ia oo le salamo i o tatou loto, ina ia oo le salamo i o tatou mafaufau, tatou te talia ai le Alii o le ola, le Alii o le toetu, le Tupu o le Malo o le Atua. A. Tonu na e te faafofoga mai lenei taeao. Tonu foi o le e faalogologo mai lenei taeao, a o lena e tuitui atu le Atua i le faitotoa o lou loto. A o lena ua e faalogo, ua e faafofoga i lona siufofoga lenei taeao. A o le fesili, e te usitai i lona leo, e te usitai i lona siufofoga. Mai tala o le Afioga Paia a le Atua, amuia i latou e faalogo ma usitai i lona finagalo. Samoa i lenei taeao, aua ne i o tatou tetee i le finagalo o le Alii. Leaga o le mea lea ua savalia e Laotikaia. Ua ola i manuia o le Atua, ua goto i o latou manatu ma o latou loto, ua o latou tamaoaiga. Ae fai mai le Atua, Laotikaia, ua outou tuulafoai i la outou uluai alofa. Lenei taeao, o le a lau filifiliga lena e i ai i lenei taeao? E faapena foi ia, a o faitau, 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 ina ia fesoasoani mai le Alii, na ou lagona lona siufofoga, na ou lagonaina lona leo. E faapena i tatou. Tonu na e te alaala mai lou maota, te faafofoga mai lou, i lou laoa i lenei taeao, o fea lava, se vaipanoa o lo o e faafofoga mai lenei taeao, o lena e tuitui atu Iesu i le faitotoa o lou loto. A o le a sau filifiliga? Leaga lea ua tatou faasoa i lenei taeao, le matautia o le Atua, e na te aumaia ia te i tatou le filifiliga saoloto e te filifili ai i le manuia po o le malaia. Haleluia. Viia le Atua i lenei taeao. Faafetai tele Tama i matou faalogo i lau upu. A o lenei avanoa, sii atu o matou lima ia te oe, tatala atu o matou loto ia te oe, matou te talia ai oe i lenei taeao. Matou faapea ifo i o matou loto, o matou lava o tagata agasala. Faafetai Iesu i lau faaolataga. Faafetai Iesu i lenei taeao, ua ou faalogo i lau upu, ua ou taliaina oe, ma ou talitonu, o oe lava na e maliu, tanumia, ma e toe soifua manumalo mai i le tuugamau, ina ia maua i matou le tagata agasala, le togiola. Faafetai Tama, O lo o faamafola mai pea lou aao ia te i matou i lenei taeao, ua matou maua ai le avanoa, matou te auauna ai pea ia te oe. Amene. Mai le vaega mulimuli o le tatou faasoa i lenei taeao, ia, lea la uma, oh, mai o le valaau alofa ina ia o tatou iloa lo tatou taui. E ese le manaia o mea a le Atua, oh. Faailoa ia Laotikaia, Laotikaia, ua ou iloa a outou galuega. Ua e le maalili, ua e le vevela. Ae ou te loto ina ia outou iloa, a maalili, maalili, a vevela, vevela. A o lenei, ua outou faaleogalua. Aoga uma ona faailoa e le Atua ia Laotikaia o latou galuega. Fai mai loa ma le Atua ia Laotikaia, Laotikaia, toe foi mai. Salamo. Lea la ua tatou agai loa i le vaega mulimuli o le tatou faasoa i lenei taeao, o le valaau ina ia o tatou iloa lo tatou taui. Aleluia. Mai le fuaiupu e 20 agai i lalo 22. Faauta, ou te tu atu i le puipui ma tuitui atu, ai se tasi e faalogo mai i lou leo, ma tatala mai le puipui, ou te ulufale atu ia te ia, ma te talisua foi ma ia, o ia foi ma aʻu. O le manumalo, ou te avatua ia te ia ma te nonofo faatasi ma aʻu i lou nofo alii. E pei o au foi ona ou manumalo, ua ma nonofo foi faatasi ma lou Tama i lona nofo alii. O le ua i ai taliga, inā faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia. Mai lona Faa-Peretania, If anyone who hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him, and he with me. To him who overcomes, I will give the right to sit with me on my throne, just as I overcame and sat down with my Father on his throne. Aleluia. Ai se tasi e faalogo mai lou leo. Talitonu ua e faafofoga i le siufofoga o Iesu o tuitui lou loto i lenei taeao. Ae fai mai le tala a le Afioga Paia a le Atua, Ma tatala mai le puipui. Lea ua uma ona e tatalaina le puipui o lou loto. Iā Iesu Keriso, se i ulufale i totonu o lou loto, i totonu ia te i tatou. Mai laia o Iesu, ou te ulufale atu ia te ia, ma te talisua foi ma ia. Amene. O le manumalo, o te avatua ia te ia ma te nonofo faatasi ma aʻu i loʻu nofo alii. That is our blessing. That is our reward. O le valaau a le Atua i le Ekalesia i Laotikaia ina ia outou iloa lo outou taui. E faapena tatou Samoa le atunuu pele. Le Ekalesia a Keriso i Samoa. So Samoa e fia i lenei lalolagi. O le tatou taui lena. A oo le taimi e tatala ai le puipui o tatou loto ma faaulufale Keriso i o tatou loto, e ulufale o Ia e talisua faatasi ma oe i le nofoalii o le Atua, e pei ona, e pei ona i ai o Ia o lo o nonofo faatasi ma lona Tama i lona nofoalii. A. Viia le Alii. Ke iloa le taimi tatou te faaulufale ai Keriso, ona taitai loa lea e Keriso o tatou aiga, o tatou savaliga. E fai ai le manaia o le manuia, le taui. E le gata tatou te manumalo, a o so o se mea tatou te faia, la e tatou, la e tatou te faia faatasi ma Iesu. Amene. Viia le Atua. Mai laia, o le manumalo, ou te avatua ia te ia ma te nofo faatasi ma au i lou nofoalii, e pei ona i ai iaʻu faatasi ma loʻu Tama i loʻu nofoalii. A, ke iloa. Tatou te talia loa Iesu, pei ona tatou talia i lenei taeao. Tatou te le toe feaʻina i se mea. Tatou te le toe toʻi lalo popo i se mea. Aisea? Lea, lea ua uma ona faataoto e mai e le Atua le, le taui, le alafua lea. E tatou te malo, manumalo atu lava i le taimi nei, tatou te le toe feaʻina i se mea. Aleluia. Viia le Atua i lenei taeao. Oh. We will receive abundant blessings if we obey and accept His great invitation. Ah, e vaai e. Tatou te mauaina le, le oa ma le tamaoaiga ma faamanuiaga a le Atua, pei ona tatou usitai i lenei taeao. Le ua tatalaina puipui o tatou loto, ae faaulufale Keriso i o tatou loto. Ah. Viia le Atua. Ia, o le aoaoga mo i tatou i lenei taeao, pei ona tatou faalogo i le tatou faasoa i lenei taeao, aua ne i galo lou uluai alofa i le Atua. A. Ae silasila i le fuaiupu e 22, o le O le ua i ai taliga ina faalogo mai o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. O lea la ua aumai foi e Keriso le luitau mo i tatou i lenei taeao. Lea ua tatou faalogo, lea ua tatou faafofoga I le siufofoga o le Alii i lenei taeao, o lo o musumusuina lou tagata faaleagaga i lenei taeao, ina ia faaulufale o Ia i o tatou loto, ina ia maua la e tatou le manuia lea. A, Viia le Atua. Viia le Alii. Faafetai Agaga Paia i lenei taeao. O le lu'i lea ua aumai mo i matou i lenei taeao, o le ua i ai taliga ina faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga o le Atua. Kerisiano i lenei taeao, o le toe fafagu lea mo i tatou mai le finagalo o le Alii. O le toe faamanatu lea mo i tatou mai le Atua. Ina ia o tatou maua le taui. Ina ia o tatou maua le reward. Amata atu nei seia oo i le faavavau. Mai le tala a Iesu, O le manumalo, ou te avatu ia te ia ma te nonofo faatasi ma aʻu i loʻu nofoalii. e pei ona ou manumalo ma ou nonofo faatasi ma lou Tama i lona nofoalii. Faamanuia atu le Atua ia te oe ma lou aiga i lenei taeao. E tusa o Lana Afioga Paia mo i tatou, ua faasavalia ai i tatou i lenei taeao. A. Faataga sou taimi, fai atu sau faafetai i le Atua, ona o Ia ua Ia tapenaina lenei avanoa tatou te toe faitau, faalogo ma usitai i Lana Afioga Paia. Tama, Manava atu au faamanuiaga i ou tagata i lenei taeao. A o matou faitau, matou faalogologo ma le totoa le Alii i lou fetalai mai i lenei taeao. Maeu le Atua lou faamaoni ma lou alofa. Faafetai tele Tama, o ai ea le tagata ua e manatu mai ai? O ai ea le tagata agasala le Alii ua e silasila mai ai? E faafetai le Atua, o i matou o Palealii o au galuega foafoa, o au galuega mamana, e te fia mafuta ia te i matou. Faafetai tele Tama, i faamanuiaga ua e aumai mo i matou i lenei taeao. Matou manumalo aʻiaʻi ai le Alii i so o se faafitauli o le matou savaliga. Matou aeae ai i manuia le Alii ua uma ona e tapenaina mo i matou. E le gata o manuia o le lalolagi nei, a o le taui ua uma ona e saunia mo i matou. Faafetai tele Tama i lou manumalo, ua matou manumalo ai. Le Atua lo matou Tama, o le tatalo o lenei taeao le Alii, apa atu ou aao alofa, ou aao laveai, ou aao faaola, o fea lava se vaipanoa le Alii, o faalogologo mai ai lou aiga lenei taeao, o ai lava o manaomia lau fesoasoani. Tama, tali atu i le tinā lena, tali atu i le tamā lena, le uso, le tuafafine i lenei taeao. Avatu se filemu i lona loto le Alii. Faafetai le Atua i lenei taeao ua e aoao ma e faatonu i matou le Alii, o lo o e tu pea i le faitotoa ma tuitui. O ai se faalogo i lou leo, e maua e ia le manuia lea. E le gata o le lalolagi nei, a o le manuia e faavavau ua uma ona e tapenaina mo i matou Tama. O le tatalo, e le suia a matou upu le Alii. O oe a o le Atua mai le vavau e oo i le faavavau, e le suia lou mana fai vavega. Matou manatua lenei taeao le Alii i latou i tonu o maota gasegase, tonu o ai o falepuipui, tonu o ai o tagata matutua, i so o se maota ma so o se laoa, le Atua, pa'ipa'i atu le Alii lou aao faamalōlō ia te i latou. E le gata i le tino, a ia sili le loto ma le agaga le Alii, ina ia o matou saofagā faatasi i le manuia ua uma ona e tapenaina mo i matou. Agalelei atu oe le Atua i lou aiga i lenei taeao, faamanuia atu le Atua i au auauna agai mai, ma autovaa mai le Alii auā le talaina o le talalelei o lou Malo. Faafetai le Alii ua e toe faamanatu ia te i matou, matou te toe foi atu i lou uluai alofa, ua matou salamo ina ia o matou maua le taui ua uma ona e tapenaina mo i matou. Faamanuia ia i matou uma lenei taeao, faamagalo ni o matou sese, faamagalo a matou solitulafono, o matou agasala ma eleelea i ou luma, Tama, fufulu ma maina i matou i le toto o oe Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Ua ala atu ai lau tatalo i lenei taeao. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei taeao, o le tatou spiritual breakfast, ia, po o le tatou malu taeao faaleagaga lena i lenei aso mo i tatou. Malo le alaala mai, faafetai atu foi i auauna a le Atua, aemaise o le tino Keriso ma le aufaigaluega tofi a le Alii, ia i la outou tatalo ma la outou tapuaiga ia lenei foi taeao, ia aemaise o le galuega faaauau lenei taeao, ia aua le agai mai o auauna a le Atua, aua le folafolaina o le finagalo o le Alii. Ia, aua ne i e misia, o lea e tapena mai susuga o le faafeagaiga ia Fatu, ia aua le sosooina o le tatou auaunaga, aemaise foi ia o tatou polokalame masani e pei ona i ai le tatou polokalame i le aoauli, ia o lo o tapenaina e le tama faifeau, susuga i le faafeagaiga ia Fiu, ia ma le tatou polokalame o Laoai a le Tupu, ia aemaise foi o le afiafi a nanei o lo o tatou mafuta ai, ia ma auauna a le Atua e pei ona i ai le tatou polokalame o le Talalelei o le Malo o le Atua mo atunuu uma o le lalolagi, ia aemaise foi o uso a auauna i le tatou Ministry o Ambasa o le Malo o le Atua, ia o lo o i ai le susuga i le faafeagaiga ia Sua ma le Auvaa, ia ua lava le talatalaina o le savali o le feau o le talalelei, ia i so o se maota ma so o se laoa. Aua foi ne i galo ia te oe, ia o le a taualuga atu ai le tatou auaunaga i le po a nanei, ia i le tatou faatalanoaga, ia ma le tatou Ministry Samoa, e pei ona i ai le latou faamoemoe i Samoa, ia i lenei foi masina ma le masina fou. Ia ae momoli atu le agaga faafetai tele i le tatou aiga i lenei taeao, talofa atu i le tuafafine i le alii, ia po o le susuga i le faiaoga ia Aiseta Vaofusi Faumui, malo faafetai le mafuta mai lenei taeao. Ia faamanuia foi le Atua i tiute ma faiva o lo o feagai ai, ia aemaise o faiva folafola o le talalelei, ia i ai le agalelei o le Atua. Faamanuia foi le Atua i le tatou aiga i lenei taeao, tina ia Ropeta, faafetai tatalo, faafetai le mafuta mai, 19 Kome, faafetai le mafuta mai, Galo, faafetai tele mo le tapuaiga. Ia, lou uso a auauna, susuga i le faafeagaiga ia Elia Samisoni, mafuta mai Ausetalia, faafetai tele, faafetai foi alaala mai, faafetai atu foi ia Ese Tuiavii, malo faafetai le mafuta mai, faafetai atu ia Unutoa faafetai, ia aemaise se alii a Fiso, faafetai le mafuta mai, ia susuga i le faafeagaiga ia Iese, oi kama o le motu, faafetai le mafuta mai Pastor, manuia foi tiute o lenei aso, ia faafetai atu foi i le uso lea ia Harry. Ia, aemaise foi le uso ia Tiatia, Fausa, Leone Tapuae, mafuta mai Melbourne, Ausetalia, Susuga i le Faifeau ia Aovai Suisala, ia, Elisha, Danny Lafaele, se i faauma atu pea ke ua misi se igoa se, se lou alofa ia te outou alii. Popo, ia, po o Popo Cory Temita, faafetai mafuta mai, Susuga i le Toeaina, Ia Nofo Lee Amosa, ia o lo o mafuta mai foi i le Malo tele Amerika, ia alofa tele mo oe ma le aiga, lau susuga i le tiakono po o lau susuga foi i le aoao ma le faletua. Oi, ia, ma le aposetolo ai ma inu i Metiga, susuga i le aposetolo, susuga i le feau ia Peo, faafetai le mafuta mai, aemaise le tina ia Ana Iakopo, faafetai le mafuta mai, Ia Sharon, ia si ou afafine ia Sharon Fraser, malo, manuia foi le malaga atu mo Samoa. Ia le alii susuga i le faafeagaiga ia Faamanutu Tagalevao, Paepae Tele Ausia Sua, faafetai le mafuta mai. Ia, ua lilo atu lava alii lenei taeao alii le vaai alii outou a. Oi, ia, ma si ou uso lea ia Nofoa, a. Malo Tea! Malo le auauna, malo foi le tautua i le Alii ma Lona finagalo i lena itu o le galuega. Ia faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma, ma galuega o lenei foi vaiaso. Faamalo atu i le tatou aiga, malo le folau. Aua ne i galo, manaia le mea lea na maua ananei a. Aua ne i galo ia te i tatou, ia o le Atua e kapitenia lo tatou sa. Aua ne i saofai se isi i tatou i nofoa a le Atua, o le Atua e foulia le tatou sa, ia e manuia ai le tatou folauga. A, ia ae alofa tele mo outou i lenei foi taeao. Faafetai le mafuta mai, tatou toe feiloai foi i le taimi masani i le aso a taeao i le tatou malu taeao faaleagaga, ia aua se upu a le Atua mo i tatou, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Fatu, ia lea ua, masalo ai ua taunuu mai le sa o le susuga i le faafeagaiga, ia lea o le a susu mai le susuga i le faafeagaiga, ia aua le sosooina o le tatou auaunaga i lenei foi taeao. Ae alofa tele mo outou, aua ne i galo a uma le susuga i le faafeagaiga ia Fatu, Pe a maea le polokalame ia ona soo mai foi lea o le tatou vasega o le 2023, ia lea ua sui mai le tatou head mai ia Galo, ia e pule lava Fiu po o ai e faa-head o ai e faa-head boy a. Ae alofa tele mo outou, ia ona o Iesu, se pe ua ka le fia alu ea a. Ia ae agalelei atu le Atua i tiute ma faiva o lenei aso. Soifua ma ia manuia.